Nyob zoo na, hnub no ces ntuj los los nag tsis muaj dab tsi ua thiab tsis muaj dab tsi noj lawm ces wb khub niam txiv tuaj mus dam ntsuag na, tuaj mus dam ntsuag puag tom teb. Tab sis hnub no ces ntuj los los nag kev nplua nplua cuag tsi, ces wb caij tsheb tuaj rau pem kev ces wb mam li nqis los mus rau nram no mam li los dam ntsuag nram no na. Tuaj mus dam cov ntsuag plhob qes, cov nws yeej tsis loj thiab yom, nws tej tus me me li no xwb tab sis mas cov ntsuag no mas nws qab qab kawg nkaus li os. Ces kuj dam tau peb tug, tsob no ces tuaj peb tug no yom, ces kuj dam tau peb tug tso rau no. Ces mus saib ob tsob nram ntej seb ho puas tuaj thiab. Ntuj los nag xuab xuav li no xwb. Tab sis tsis muaj dab tsi noj ces lam tuaj xawb tej ntsuag no mus noj. Nrad, tsob nrad. Ntawm no ces kuj muaj ib tsob loj loj nyob ntawm no thiab na. Tsob no ces neeg kuj tuaj los tsis txog nws ces nws twb loj loj twb sam leej tag li os. Rau qhov tsob no ces nws ho nyob deb zog lawm, ces ho tsis muaj leej twg tuaj dam ces nws twb sam leej os. Tsob no mas tuaj tau tus ntsuag phav phav kawg tab sis sam leej tag li os. Cov ntsuag xyoob plhob qes no mas yog ib co ntsuag uas qab qab kawg nkaus li na. Ces wb lam dam li cov tseem qis no thiab. Cov siab no los yog tias txhob siab dhau lawm ces dam noj los yeej tseem qab qab kawg nkaus li na. Cov ntsuag plhob qes no mas nws sam leej me ntsis lawm los yeej tseem noj laib rau qhov tias nws yeej tsis hua li na cov ntsuag no na. Nws qab qab xwb os, ces nws tsis muaj qhov hua ib yam li tej ntsuag lwm yam na. Ob peb hnub no ces ntuj los los nag ces twb tsis muaj leej twg tuaj dam li na, ces cov ntsuag no los nws twb sam leej tag li lawm. Nws tsis muaj ntau thiab, muaj ob peb tsob ib nyuag koog me me no xwb tab sis mas tsis muaj neeg tuaj dam ces nws twb cov loj ces nws twb sam leej tag lawm, ho cov tuaj los tseem nyuam qhuav tuaj zom zaws li no thiab. Tuaj tom tej hav zoov no ces los nag xuab xuav no xwb lauj. Cas pem tsis muaj dab tsi noj ces thiaj lam tuaj xwb na. Nws yeej muaj ntau ntau yam txaus txaus ntshai rau qhov tias tsam muaj nab muaj kab no tej li na. Tab sis yus yeej tau xyuam xim zoo xwb os. Ces twb dam los ob peb tug los li no ces muab coj los tev, muab coj los tev tsuag tsuag ntsaws rau hnab ces wb yuav pais los. Rau qhov yog tias cia li ev li no mus ces nws tsam chaw na. Ces muab tev kom tau zoo li no ces mam li tev kom nws mos zog mos zog li no ces mam li muab ntim hnab mam li thauj mus thiaj li txog tod ces mam li tev kiag qhov yus yuav noj coj los haus xwb thiaj li tsis xiam taws thiab thiaj li tsis xiam xiam zog yus thauj mus hnyav hnyav mus na. Kab no yom. Ces wb los muab tev tsuag tsuag li no ces wb yuav pais thiab na, tsam no los twb tsaus ntuj thiab, twb yog 4 moos tawm 5 moos ntawd lawm thiab. Thaum no ces wb twb los txog tsev lawm na, wb thauj tau ib lub plawv iab thiab. Ces twb los txog tsev tab sis mas tsaus tsaus ntuj lawm ces wb tsis thaij thaum wb los, ces twb los txog tsev no mam li los thaij. Ces muab coj los ci no yuav tuav kua txob noj. Cov plawv iab no mas qab qab kawg nkaus li plawv vas leeb, tab sis cov plawv vas leeb soob es tej tsob me me tuaj pov. Cov no mas qab heev, cov no ces muab coj los ci no tuav noj mas qab tshaj plaws na. Tej zaum nej txhia yeej laib noj lawm thiab yom. Ces mam li muab cov ntsuag no coj los tsuav li no. Lawv nyob tom liaj tom teb, tej nyob liaj nyob teb ces nyob tau qias neeg kawg nkaus li lawm, zoo li tsis txaj aj li os, tab sis mas ntuj los nag thiab wb ho tsis tau vov qhov chaw ua noj haus no ces lam muab lub kaum roos no xwb ces zoo li qias qias neeg kawg nkaus li os, nyob nyuaj tshaj li. Lub caij ntuj nag no mas qhov txhia chaw los nkaus ntsub ntsuav li. Nyob liaj nyob teb ces yog cov ib txwm kheev ua teb ua noj haus no ces nyob liaj nyob teb ces lawv yeej paub tias neeg nyob liaj nyob teb ces nws yeej nyob tau nyuaj siab npaum li cas li. Tab sis nws yeej tsis yog tias yuav nyuaj siab txhua txhua lub sij hawm thiab. Tej thaum yog tias ntuj los nag nyob nkaus ntsub ntsuav ces nkaus thiaj li nyob nyuaj xwb, tab sis mas nyob li no kuj ua rau yus kaj kaj siab thiab os. Ces cov ntsuag no yuav muab tsuav coj los ua ntsuag qaub na. Ces twb muaj ib co twb muab hau lawm, ib co ces twb muab coj los hau, cov ntsuag plhaub qe ces muab hau rau hauv lauj kaub lawm. Ces ntawd ces muab hau ntsw kua txob noj xwb, ho cov no ces kuv muab tsuav li no, muab tsuav mos mos li no yuav muab ua ntsuag qaub noj. Wb mus tsaus ntuj ntais mam los txog tsev thiab os. Txoj kev mas phem phem nplua nplua kawg nkaus li tab sis mas tsaus ntuj ces twb tsis tau thaij rau nej saib xwb na. Txoj kev mas yeej nplua tshaj plaws li. Ces yuav npaj hmo noj ces muab ua no lawm ces yuav muab npaj ua hmo rau peb noj na. Es ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv sib saib thaum pib txog thaum xaus thiab. Es ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm.